Laras udah makan. Oh, ya udah. Nemenin ngeprint sama fotokopi doang juga nggak apa-apa. Yang penting nganterin Mbak Laras. Makasih ya, Bobby. Iya, sama-sama. Gue juga udah muter-muter, tapi tetap aja gak dapat penumpang. Dasar orang aja yang malas naik motor lu. Diem lu, gak usah ikut campur. Ini omongannya tukang ojek. Di sini gue sekarang juga udah jadi tukang ojek. Dah. Kalau lamaran itu lain lagi. Lamaran itu udah. Kagak jadi pergi lu. Udah suruh lagi. Nanti aja ya. Monggo, Tin. Ganggu orang aja. Bini lu udah dagang. Lu kapan jualan, Din? Ntar, Be. Ntar. Lu kalau kagak dagang, rejeki lu mampet. Rejeki udah dibagi, Be. Udah di tangan Allah. Din, rejeki emang di tangan Allah. Tapi kalau lu kagak usaha, kagak ikhtiar, kagak bakal dapet. Ngerti kagak lu? Ngerti, Be. Ngerti. Ngerti beneran kagak? Ngerti beneran. Kamu kenapa ketawa, Bob? Enggak. Ojek, Mas Kardi. Wah, udah Mas Pur, makasih. Sekarang saya udah naik ojek lagi. Alhamdulillah, sudah kredit motor bekas. Kredit motor bekas? Iya, tuh. Emang ada kredit motor bekas? Ada. Kan sesuai kemampuan kantong. Gedes. Masya Allah. Apaan tuh, Be? Gua nggak tahu. Ya Allah, Masya Allah. Ada apaan sih, Sur? Bikin kaget gua aja lu. Anu, Be. Tutup panci jatuh. Maaf nggak sengaja. Ya Allah. Din, lu udah tadi gasak busuk aja. Ada apaan sih, Ma? Telat. Udah lu sabar aja. Itu namanya ujian. Iya, Pak Haji. Namanya juga orang hidup. Semua pasti ada masalah dan ada ujiannya. Iya, Pak Haji. Tapi maaf, Pak Haji. Kalau bisa mah jangan ngebahas yang itu lagi. Iya, astagfirullahalazim. Kenapa gua yang banyak ngomong ya? Nggak apa-apa, Pak Haji. Ya udah, pokoknya lu sabar ya. Iya, Pak Haji. Bobby. Iya. Ayo jalan. Udah pada ngumpul? Udah. Oh, bentar. Ngapain? Minta ongkos. Yang banyak. Mah, Bobby main futsal dulu ya. Iya, hati-hati ya. Bob, pulangnya jangan sore-sore. Iya. Ya udah, sana berangkat. Ongkosnya? Minta tuh sama papamu. Wah, ongkos. Kasih, Pak. Assalamualaikum. Salam. Beh. Ngapa? Orang yang ngepel diinjek, kotor lagi nih. Ya lah, Din, lu tinggal pel lagi aja. Apa susahnya? Dari mana, Bang? Muter-muter? Kagak, habis dari kantor polisi. Hah? Tadi di parkiran Isudin dan maling. Gua tangkep aja, terus gua bawa kantor polisi. Kira ada momen seru kejar-kejaran gitu. Pasti gua kelewatan. Lo mau ikutan, Mot? Mau dong, Bang. Ya lo ambil aja no helm di parkiran Isudin. Paling lu diuber-uber sama Udin sama Sapri. Bang ojek Cimat. Weh, Mimin. Min. Par. Bang, Mot. Bang. Mimin mangkal sini ya? Mangkal? Ya, Mimin sekarang pengen ngojek di mari. Beneran, Min? Ya bener lah, masa gue bohong? Ya kalau Bang Ojak sih terserah Mimin aja. Lagian kan di pangkalan juga bukan punya Bang Ojak. Ya jangan terserah, Bang. Mimin kan masih punya sopan santun, jadi Mimin kudu minta pamit dulu sama orang yang udah duluan di sini ngojeknya. Ya lu atur aja deh, Min. Ya, asik. Oh, Mimin. Mimin ngojek. Iya. Gue demen sama usaha lu, Din. Apaan, Pak Haji? Iya. Emang rezeki udah dia ngatur. Pelan-pelan aja. Biarin motornya belum kebeli. Yang penting helmnya duluan. Oh, ini bukan helm saya. Masya Allah. Kenapa celamitan begitu, Din? Helm siapa lu, Mbak? Siapa yang ngembat? Ini helm diambil maling. Barusan saya nangkep malingnya. Masya Allah, Bang. Terus malingnya dibawa ke kantor polisi? Iya. Op. Udah duluan aja, ntar gue nyusul. Kok nggak jadi jalan? Itu, takut bannya kempes. Oh. Laras mau kemana? Mau ke tempat fotokopi. Oh, aku anterin ya. Emang kamu nggak jadi pergi? Gampang, tinggal nyusul. Bang, Mimin sih mau ngambil penumpang ya, kalau kagak cewek paling bocah. Emang kenapa? Kagak ngapa-ngapa sih, cuman ya biar Miminnya juga nyaman aja gitu. Ya terserah lu aja, Min. Ngapain lu sini? Mangkal. Mangkal? Lu udah kenal, Pur? Ini Mimin, dia mau ikutan ngojek di sini. Hah? Ngojek? Jak, kita ngojek bertiga aja udah sepi, Jak. Apalagi berempat. Gak bisa. Kenapa kagak bisa? Lu pikir di pangkalan punya lu? Pangkalan ini emang bukan punya gue, tapi gue udah lama ngojek di sini. Gue juga lama tinggal di sini. Ah, gak bisa. Udah. Gak bisa. Bodoh. Udah. Gak bisa, gak bisa. Gak bisa. Bodoh. Apa jadi pada berantem sih? Pokoknya gak bisa. Bobby, emang kalau kamu anterin saya ke tempat fotokopi, kamu nggak ditungguin? Enggak kok. Emangnya kenapa? Soalnya abis dari tempat fotokopi, Laras mau ke tempat print juga. Kamu mau anterin? Mau dong. Tapi sekalian nemenin makan juga nggak? Makan? Kamu mau makan? Tapi Laras sudah makan. Oh, ya udah, nemenin ngeprint sama fotokopi doang juga nggak apa-apa. Yang penting nganterin Mbak Laras. Makasih ya, Bobby. Iya, sama-sama. Gue juga udah muter-muter, tapi tetap aja gak dapat penumpang. Dasar orang aja yang malas naik motor lu. Diem lu, gak usah ikut campur. Ini omongannya tukang ojek. Di sini gue sekarang juga udah jadi tukang ojek. Dah. Ojek! Di sini itu ada aturannya. Jangan sembarangan lu. Ya udah sih penglaris. Dah. Mimin, lu bawa dah. Makasih, Bang. Ayo, Bu.